Ӗҫ пулсан пурнӑҫ пур. Ялти пурнӑҫ вӗресе тӑтӑр тесен мӗн тумалла? Ял хуҫалӑхне лайӑхрах аталантармалла тесе шутлаҫҫӗ депутатсем. Патшалӑх Канашӗн экономика политикипе агрокомплекс тата экологи комитечӗ Ҫӗрпӳ районӗнчи лару-тӑрӑва тишкерет. Йывӑрлӑхсене парӑнтарса хуҫалӑхсене сыхласа хӑварма пултарнӑ ӗҫсене паян мӗнле пулӑшмаллине тӗпчет. Депутатсемпе пӗрле ӗҫлӗ ҫулҫӳреве Мальвина Петрова кайса килчӗ. Ҫурхи кун ҫулталӑк тӑрантарать теҫҫӗ пулсан Ҫӗрпӳри хӑш-пӗр хуҫалӑх халӑха ҫулталӑк тӑршшӗпех ӗҫпе те, лайӑх шалупа та тивӗҫтерме мехел ҫитерет. Ял хуҫалӑхӗн ӑслӑлӑхпа тӗпчев институчӗ 15 ҫул ӗнтӗ чӑваш хӑмлине манӑҫа тухасран сыхласа тӑрать. 15 гектар ҫӗр ҫинче 256 тӗслӗ хӑмла туса илеҫҫӗ ун уйӗсенче. Кӑҫалхи ҫураки ик эрнене юлса килнипе ку таранччен 2 метр таран хӑпарма ӗлкӗрекен хӑмла аврисене курасси пулмарӗ. Темех мар, пирӗнпе алла-аллӑн тытӑнса ӗҫлекенсен шанчӑкне тӳре кӑларатпӑрах, шантараҫҫӗ ертӳҫӗсем. Весенне-полевые работы. Кӑҫал ҫуркунне сивӗрех пулчӗ. Ҫӗр часах пиҫсе ҫитмерӗ. Ҫакна шута илсе ҫухатусем пуласран палӑртнине вӑхӑтра шайлашуллӑ тӳрлетсе ӗҫлетпӗр. Юпасене ҫӗнетсе ҫипсене карса ҫитертӗмӗр. Ятарлӑ им-ҫама кирлӗ чухлӗ илсе хунӑ. Пуҫтарнӑ хӑмла ҫуррине юнашарти Чувашхмельпром туянать. Унтан вара типӗтсе Раҫҫейӗпех ӑсатать. Пӗрчӗлесе тирпейленӗ хӑмлана юратарах параҫҫӗ сӑра вӗретекен заводсем. Ҫавӑнпа та ӗлӗкхилле лапчӑтса чӗркенин калӑпӑшӗ 30%. Пӗлтӗр кӑна Германирен туяннӑ ятарлӑ техника сехетре тонна ҫурӑ хӑмла типӗтме май парать. Эппин, пахалӑхӗпе чаплӑланнӑ чӑваш хӑмлине хамӑрӑн Букет Чувашии предприятиех малалла сарас шанчӑк ӳсет, терӗҫ тӗлпулура депутатсем. Тӗнчери шайри хӑмла перерабатывать тӑвакан предприяти пур. Ун пек предприятисем тӗнчере те тӑваттӑ ҫеҫ. Вот ҫак предприятипе тулли усӑ курсассӑн пӗрле-пӗрле патшалӑх пулӑшнипе тата бизнеспа пӗрлешсессӗн малашне Чӑваш Республикинче хӑмлана тата нумайрах туса илме возможность пур. Тутарсемпе алла-аллӑн тытӑнса ӗҫленипе Ҫӗрпӳ беконӗ предприяти те ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Хӑй картӗнчи выльӑх-чӗрлӗхе хамӑр патра туса илнӗ пахалӑхлӑ апатпа тӑрантарать. 5-6 ҫул каялла 200 гектар ҫӗр пулнӑ пулсан, эп паҫӑр ӗнтӗ каларӑм, паянхи кун 6200 гектар ҫӗр, эпир тата 1000 гектар ытларах хӑпартасшӑн. Ӗнтӗ пирӗн Ҫӗрпӳ район территорийӗнче анчах мар ҫӗрсем. Пӗлтӗр кӗркунне эпир Сӗнтӗрвӑрри район территорийӗнче 157 гектар кӗрхи культурӑсем акса хӑвартӑмӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ эпир Куславкка районӗнче 600 гектар ытларах ҫӗрсем илтӗмӗр. Вӑл ӗҫсем тата малалла пыраҫҫӗ. Нумаях пулмасть ӗнтӗ ҫав Тутар енчен калас пулать, эпир Патӑрьел районне кӗтӗмӗр те кӑҫал ҫурхи культурӑсем 140 гектар акса хӑварнӑ. Уйри пурлӑха вӑхӑтра пуҫтаракан техника пекех пур ҫӗрте те ӗҫ кал-кал пырсан тупӑш пулатех, ӗненеҫҫӗ пуҫаруллӑ ертӳҫӗсем. Йӗркерен пӑрӑнмасӑр ӗҫлемелле кӑна. Тирпей те илем кашни утӑмра. Предприятие ятарлӑ ҫи-пуҫсӑр тата атӑ-пушмаксӑр кӗртмеҫҫӗ тӗрӗссипе. Ҫавӑнпа та кунтан ытла эпир иртейместпӗр. Ертӳҫӗсем каланӑ тӑрӑх, ҫулталӑкне кунта 10 пине яхӑн тонна сысна аш-какайӗ туса илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хальлӗхе 36 пине яхӑн сысна ӗрчетеҫҫӗ кунта. Пӗр шӑршӑ-маршӑ та ҫук. Тавҫӑрса илме те йывӑр кунта сыснасене ӗрчетнине. Куҫа курӑнман тӗллевсене маларах тавҫӑрса илнӗрен вӑй илнӗ хуҫалӑхсене куҫран вӗҫертмелле мар. Сулмаклӑрах ӗҫлеме майсем туса памалла терӗҫ ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетнӗ май депутатсем. Каласшӑн, юлашки ҫулсенче пирӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем лайӑх ӗҫлеҫ, кӑтартусем питӗ лайӑх. Чи кирли вӑл пирӗн халӑх валли ӗҫ вырӑн туса парасси тата халӑхӑн ӗҫ укҫине ӳстересси. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.